Төрөөбүт буор, Чурапчы учууталын кэпсээнэ. Мин уҥуор дойдубар Чурапчыга тахсар буоллум. Киэһэлик куоракка өрүс биэрэгэр киирдим. Киһи эрбээбит, өрүһү туоратар борохуот хойутаабыт. Тэһийэ сатаан сорох дьон аһыыр, сорохтор кэлдэбар буолаллар, дьахталлар таһаҕастарын маныыллар. Бу өрдөөҥүтэ сэрии бүппүтүн аҕай кэннинээҕи кэм этэ. Онон эр дьон ортотугар эргэ, кубарыйа барбыт синиэллээхтэр, гимнастеркалаахтар элбэхтэрэ. Кинилэри мин Кинилэри ким барыта сэргиирэ, ааспыт сэрии туһунан сураһаллара. Ити дьон ортотугар мин эрэ олордум. Арай көрдөхпүнэ өрүс кытылыгар кылгас холтомо саҕынньахтаах, бэрбэкээйинэн охсуллар өҥүн сүтэрбит уһун ырбаахылаах, төбө сыгынньах эмээхсин уҥуоргу биэрэги одуулаһан хоххоллон турар. Дьонтон тугу эрэ ыйытан көрөр да сапсыйан кэбиһэллэр, сорохтор күлсэн ымылдьыһаллар. Онтон эмээхсин быар куустан эмиэ толулуппакка одуулаһар. Аттыгар хара кырааскалаах, кыра хаптаһын хопполоох, суулаах таҥастаах олоро иккиэн ньээрбилии холбуу баайыллыбыттар. Мин кини аттыгар тиийдим, кини эргиллэн атахпыттан өрө көрөн таһааран баран киэр хайыста. Кини эмэҕирбит хайыта хаппыт мас курдук мырчыстаҕас хара бараан сирэйигэр биир да тымыр хамсаабата, арай тимирчи олорбут ыас хара харахтара уоттааҕынан көрөллөр, эдэригэр кини чэмэлкэй киэн да харахтаах кыысчаан эбитэ буолуо. Ол оҕо сааһын олоҕун ырааһын сырдыгын бэлиэтэ буолан билигин үрүмэ маҕан баттаҕа сиккиэр тыалга үрэлэҥниир. Мин эмиэ өрүһү одууластым. Син өр ол курдук сэргэстэһэн турдубут, эмээхсин биэхэ эргиллэн сэрэхтик «Тукаам» диэтэ, «Туох баарый?» диэтим мин төһө кыалларынан эйэҕэстик уонна киниэхэ утары хаамтым. Эмээхсин мичээрдээбитигэр көрбүтүм, били мырчыстаҕас хара сирэйэ сырдаан ыларга дылы гынна, сорох киһи кырдьан да баран тупсар курдук, итинник ис киирбэхтик мичээритиир буолааччылар, ол үксүн үтүө майгылаах, амарах сүрэхтээх кырдьаҕастар буолаллар. «Тоойуом» диэн эмээхсин оргууй этэ түргэн-түргэнник чиҥ-чиҥник саҥаран барда. «Бу туох хара сорой? Баарыын сарсыардаттан борохуот күүтэбин, тоҕо кэлбэт баҕайыный? Биһи Чурапчыга буоллар уу кытыытыгар бачча өр олоруо этибит дуо? Бу ону арай тумнар буол. Ыксалбар мун хас да хонукка эбэбин эргийэн көрүөм этэ. Бу күүтэн таах олорор эрэйэ диэн, бачча чугаһаан баран. Эмээхсин чахчы баккарар быһыылаах, уйадыйан ыла-ыла саҥарара турда уонна уҥуоргу кытылы чаҕылыччы одуулаһар: «Чэ, тукаам, эрэй бөҕөнү эҥээрбинэн тэрэҥ, муҥ бөҕөнү муннубунан солоон, утуйар ууну умнан, аһыыр аһы аһаамына, төрөөбүт алааспын хомустаахпын ахтан, хайа охсубут аҥаарым, быһа охсубут быһаҕаһым буолла. Эһиги эдэр оҕолор барахсаттар төрөөбүт буор ахтылҕана диэн тугун билиэххит дуо? Онтон сорох сордоох күнүн-түүнүн киниэхэ курдары тартаран бу айылаах тиэтэйэ ыгылыйа турдаҕым. Ыраах Булуҥтан бу дойдубар тартаран төннөн иһэбин. Ону кэлэн бу бачча чугас бүтүн түүммүн сүтэрдим, эбэм бэйэтэ хаайдаҕа үһү. Мин эмээхсини борохуот сотору кэлэр диэн уоскуттум. Чугастан Чугастан табаар чааһыгын аҕалан онно киинэ олортум, ыһыкпыттан бэрсээри гыммыппар буолуммата, олорбохтоотубут. Эмээхсин арыый уоскуйда быһыылаах, нам-нум буолла, баттаҕын көннөрөн тостубут кырабыайканан анньынна, онтон иккитэ-үстэ хаҥас этэрбэһин оһон туппахтаан көрдө. Туран чугас бириһиэн бүрүһүөннээх таһаҕас кыыстаммытыгар тиийэн, этэрбэһин иһиттэн тугу эрэ араҕаһы ылла, саппыйа быһыылаах, эмээхсиним түргэнник уҥа-хаҥас көрөн кэбиһээт, аны туран били саппыйатын сыллаата, быһыылаах чохчойор сырылаччы сыллаата. Мин эмиэ кистээн хараҕым кырыытынан кинини одууластым. Эмээхсин саппыйатын сүөрэн уҥуох буолбут титирэс тарбахтарынан тугу эрэ кымаахтаһан ылан айаҕар угунна уонна бэрт минньигэстик уоһун салбанан кэбистэ. Мин тулуйбатым. Хайа эмээхсин, табаҕы сиир эбиккин дуу, табахтааххын дуо, бэрис эрэ, сарсыардаттан тарда иликпин, диэн ити табаҕар баҕаран көрдөстүм. Эмээхсиним сирэйин мырчыстаҕаһын иэдэһигэр өссө хойуннаран хара харахтарын сымната сылаанньыттан мичээрдээн кэбистэ. «Нохоо, табах үһү дуо, буор дии, буор эбээт бу» диэтэ уонна түгэҕэр буортаах саппыйатын миэхэ уунан көрдөрөөт, кичэйэн хам баайан эмиэ хаҥас этэрбэһин оһугар уктан кэбистэ, онтон дьэ быһааран эттэ: «Тукаа, миигин муодарҕаама, ити мин төрөөбүт алааһым буорун кистээн Булуҥҥа илдьэ барбытым. Алааспын олус аҕыннахпына, сүрэхпин-быарбын сымнатан, ити курдук сыллаан амсайан кэҥиибин. Чугаһаан баран дойдубун алааспын Хомустааҕы өссө ордук аҕыннаҕым үһү. Сонно сотору борохуоппут кэллэ, һуу-һаа буолла, уҥуор тахсан сор болдьохтоох аны ааһан барар массыынабытын күүтэргэ тиийдибит, субу сотору киириэхтээх диэн эппиттэрэ да мэлигир. Били эмээхсин туораспыта, илин эҥээргэ тахсан талах быыһыгар үмүөрүһэр дьон ортотугар маҕан баттаҕа туртаҥныыра эмиэ да олорорго дылы этэ. Мин биирдэ чээйдээри кинини көрдөөн булбатаҕым, истибитим бачча чугаһаан баран хайа муҥун хаайтаран олордумуй, алааспар сатыы да тиийиэ инибин диэт, сыыра сатыы дабайан бара турбут. Оччоҕо массыына биир-икки эрэ ол-бу такси, мотоцикл эҥин диэн суох кэмэ этэ уонна ким да билбэт эмээхсинэ, суолу билэр буолан туруннаҕа. Онон эмээхсиҥҥэ ким да соччо кыһамматаҕа. Хас да хонон баран Чурапчыга ити дьикти эмээхсин туһунан манныгы истибитим. Эмээхсин самыырга суос сатыы үс түүннээх күн хааман дойдутугар тиийиминэ аҕыс көстөөх сиргэ кэлэн суол кытыытыгар сытарын Куратов диэн нуучча шофер булан дойдутугар тиэрпит. Эмээхсин икки атаҕа сүүлэ иһэн хаалаахтаабыта үһү. Эмээхсин аата Балбаара эбит. Ити эрээри оройуон киинигэр тиийээт өр тохтоомуна Балбаара эмээхсин сэттэ биэрэстэлээх төрөөбүт алааһыгар Хомустаахха сатыы ааспыт. Алааһыгар тиийэн икки илиитин быластаан туран Балбаара эмээхсин ытыы-ытыы салгыны кууспут уонна умса түһэн сытан алааһын кырсын сыллаабыт, уураабыт, имэрийбит. Ол курдук Балбаара эмээхсин балайда сытан нус-хас буолан баран чэ туран чугас ыалга тахсыбыт. Чэ итинник буолар арыт төрөөбүт буор ахтылҕана диэн доҕоттоор.